Pierwszym gościem dzisiejszego programu jest Jacek Lech. Państwo pozwolą i panie Jacku, że mam przed sobą właśnie tutaj przez pana podpisany kompakt jest dla mnie. To są największe pana przeboje. I zwróciłem uwagę na tę piosenkę 20 lat, a może mniej. Tak się składa, że pamiętam ją jak dziś doskonale, bo wtedy właśnie miałem prawie 20 lat. Ileż to lat już minęło? Witam w ogóle wszystkich Państwa i jest mi bardzo miło, że mogę dzisiaj coś dla Państwa powiedzieć. A jeżeli chodzi o piosenkę 20 lat, a może mniej, to jest to no, moja jak gdyby sztandarowa piosenka. Tak, Piotr Figiel i Kondratowicz widzę tutaj. I to są ci ludzie, którzy pisali dla mnie największe przeboje. Pamiętam właśnie, były to lata już po 70 roku, były to Dni Morza w Szczecinie na Podzamczu. Tam był taki występ, było 70, może drugi rok, w tej chwili dokładnie nie pamiętam. I między innymi właśnie tę piosenkę też pan śpiewa jak wszystkie inne. I nie szło się tam do pana wtedy dostać. Tyle młodych, pięknych dziewcząt, wszyscy zresztą byliśmy zakochani w pana śpiewaniu, bo co tu dużo mówić, robił to świetnie pan. Później gdzieś pan jakby zginął. Wyjazdy były zagraniczne, to wiem. No to były wyjazdy zagraniczne, głównie właśnie do Stanów, do Kanady, do Austria, Niemcy, Szwajcaria. To były takie no po prostu no, wyjazdy za chlebem. Tak. Panie Jacku, jak to się dzieje? Jak się ma taką sławę, popularność, jest się lubianym, piękne przeboje się śpiewa. I co, później nie ma ochoty, czy ma się tego dosyć, i że się przestaje na jakiś czas śpiewać? Przyznam się panu szczerze, że ja nie mam żadnego innego zawodu oprócz tego, który robię. Także nie tyle, że muszę, ale jestem wręcz zobowiązany do tego, żeby Czyli jest to robić sposób to, na tak, życie. Tak, Zarabia pan poprzez śpiewanie. tak, oczywiście. Ale właśnie chciałem do tego nawiązać. Głównie. Tak, panie Jacku, że po prostu później gdzieś pan no, jakby doprzepadł. Gdzieś, czy się panu nie chciało tego robić, czy to tak bywa, że się ze Nie, sceny... ja nigdy nie przepadłem. Nigdy nie przepadłem. No Tylko pana po prostu- piosenki w radiu były, wszędzie były. Tak? Tylko no po prostu był taki okres na piosenki rockowe, na piosenki disco polo, na jakieś tam inne, a w końcu jednak ludzie zrozumieli, że te piosenki, które myśmy śpiewali, Były najpiękniejsze. to były najlepsze, nie powiem czy najlepsze, ale do tego się dzisiaj zmierza. Tak, panie Jacku, właśnie, bo poprzez tyle lat już minęło, bo przemiany ustrojowe w Polsce nastąpiły i wyskoczył taki boom na te disco polo, gdzie po prostu ten, moim zdaniem to szmirowate wszystko było jednak, ale no, w tysiącach się ukazało zespołu. Co pan myśli o takiej twórczości? No, a co pan myśli? Nie przepadam za tym. Ja ci, nie powiem panu nic innego. No, ja też po prostu tego nie lubię, ale ludzie, młodzież no, lubi to. Jakoś tak zaakceptowała, może prowincja bardziej, ja myślę. To pan to powiedział. Panie Jacku, Ja panu jeszcze powiem, że w momencie, kiedy myśmy zaczęli, to znaczy koniec lat 60., 70., tak zwane zespoły rockowe, zespoły big beatowe. tak, czerwono-czarni, niebiesko-czarni. Tak, no to też nas troszeczkę prasa gnębiła. Cezura. Głównie. Tak, tak. No i a teraz no, to każde pokolenie ma swój jakiś czas, swój jakiś okres. Panie Jacku, nie męczę pana długo, bo przed panem jeszcze tutaj występ. Jakie plany na przyszłość? Bardzo szerokie, a nie chcę mówić, bo nie chcę zapeszać, bo to się Ale zazwyczaj... chociaż troszeczkę niech pan zdradzi. No cóż, no, nagranie kolejnej płyty, wyjazdy, mam w planie wyjazd do Australii. O, daleko. No, stąd daleko, z Polski bliżej trochę, no, to w innym kierunku. No i no, sprawy koncertowe, no po prostu. Czyli
Pana wielbicielom wtedy, kiedy byliśmy piękni i młodzi, pan się świetnie trzyma, to trzeba przyznać. A to dalej się czyta. Tak, tak. I którą mogę zadedykować piosenkę telewidzom? A to którą pan sobie życzy? Może bądź dziewczyną z moich marzeń. No to niech będzie. A którą pan dzisiaj zaśpiewa w drugiej części? E, Gdyby ktoś był na tym koncercie, to na pewno usłyszy tę właśnie piosenkę, którą, Wymieniłem przed chwilą. tak, którą pan wymienił. Paniecku. Dziękuję. Najlepszego. Dziękuję. Trzymamy za pana. Czy mam powiedzieć thank you? Może pan, może. Dziękuję. Dziękuję. Proszę państwa, był to Jacek Lech, proszę go zapamiętać. Ciągle ten sam wspaniały głos. I śpiewa te piosenki, które pamiętamy wszyscy, bośmy byli wtedy piękni i młodzi. I dalej jesteśmy młodzi. No, może nie piękni, ale młodzi. Tak jest. Jeszcze raz dziękuję panie Jacku. Kłaniam się.